Tibrasan kok sadi tangile nang tesa uga tawi nang kimili tonai abar public no ngaga cungai sawabi porro no ngaga wala ni bulari toni di banyak aniti abo ani mo tengzami an sarai saka rajniti ke soi soi rajniti klai sidi ar dofa ngaga ba soi soi dofa klai sidi ia ke ba rajniti klai sina ia ke ba an dofa ni samga dofa hai ke ba noba sui no ni samga sini ini kamani jorawo ang o jaga obono buji kaje gurutto sabunuri ini ama hekok nama ni pora ani aja ni MLA bui ani bu prangsi ani MLA tong ani kebangma poli grup tong ke bokol khane ke ni khorsa korni bab sung nugoi man khana buskango abongka tipra mothawo samung tangnai ang bono respect khayo ang bono borom khayo chini da poritus botabuk tipra mothaya kare BJP thangka ene bono ang sak nang ya khuk nang ya kan kok sakla Soalnya bini bayi thang di wansung mungtamo, pertama wansung goi BJP go thangka, bini nahar mungtamo, bini wansung mungtamo, abo bon news ni bising tu share kaya, te bini bising go te hutong goi mano. Pia ba bayi song, bini kok sama ni bising go most important, bo sak je samani kok abo hingke borom respect ayang paisingo si bini kok kisa baharo tamo hingke ang tipramo thawo poila ni simi ang samung tangoi faimani kongres ni simi bubak rabai tongoi faimani tongte tipramo tha sungsaka party aboni yagolo ano journal chairman borika sub journal chairman yakar dihna ang yakar kha ang borong ni ichha kana tongkha borong ni mote khana tongkha pia abon ya golobo anake sungnai kore bahai tong tamo tong aro kicha mane personal borong maya ungjak mane haingjak abo main kha aro borong si borong dam bangla bai khano dam o borong belai kaisa borok no lama fereu do sung bebak jaga no nugo musician ungdi politician ungdi singer ungdi cricketer ungdi footballer ungdi cekuno jasapano kesam rok nge kicha busgang ono ago goi tong namu sungjago sungjang namu sungjago sajak namu sungjago 고방 다토워 사문고 베작나무 숭자고 해야 돼. 니 때문에 뭐 belai wansu kana ang to polan simi khai faimani anom hai rikha am hai ya khare rikha ang siringai tongkha tabuk bo kubangwa borok katal phayoi jotono no jani puso jani samungo berjak ano na post ni kok sawo na mungsa asuk thani kok sawo na mungsa phani kok sawo aboro phana wansu kanabo mane bini kok ni mongote nge ayang phajing thangmane hayango nge tabuk bo thangka BJP o abo bin musungmani pheba belai sunghai borok ni nge kha khamane hayangka ang business ka ang kha khamka tamo ni bago hingke sung kaham lida no ma henai pia ba psa phajing wa sung nai hingke belai chaya samung khlaiga boba grano dokarika tipra motha party no hamjagya ungoi thangmani no kalayo ha hamjai ang khangke to abo boba grano no hamjai ang mani kalayo Ngai borok bai ang jepuru kisa jepuru nai di rajniti
o jaga ni tongkha borok ngake tiprasa tiprasa ni tongo otoso sakao ngake BJP banyak alliance do main kok BJP banyak alliance tongo neta bai neta ngake mililajak neta bai neta ngake gadalai rasniti ni tongo aci public rok no ngake tiprasa ni ajaga no bulai ni tonika walai ni tonika hakke lai ni tonika ngaka o jaga wo jodino nang leader no sung budi uji ni borok budi uji sawi no leader senang dia ngake nang tiprasa ni kok no sadi tangile nang tesa ga tawi nang mili tongnai abar public no ngake chunghai sawi borok no ngake walai ni bulai toni ni banyak aniti abo ani moteng jami ang sarai nyo saka rasniti ke ba soi rasniti klai sidi ar dofa ngake ba soi dofa klai sidi iya ke ba rasniti klai sinai iya ke ba ang dofa ni samung ke dofa hai ke ba noga asui no ni samung ka sinai ni kamani jorawo ang o jaga obono buji kaje gurutto sabunuri ini ama hai kok namane pora ani ajaga ni MLA bui ani buprangsi ani MLA tongo ani kabangma poligroup tongo ke bokol phene ke ni khorsa khor ni bate otoso ang Facebook roko bisa komen phika ang o jaga ni tino hamjali alliance ni thanga alliance mani jorawo alliance na ni ngane kam dorkar banang jati dofa ni koksana ni ngake alliance mote tongdi yang sakao ngake alliance tongo yang bisingo ngake tiprasa sentiment bagi semua walai bulai kita ni abo lap terijakkan ani mote abo no alliance tongo ngake direct no norok neta sida ni kai tong pai ngake sungsi ni public rok sung direct hebinen tamba abo ni bisingo te kaisa kok ngake tini anggaran no menteri saya hebna ni bekti oto yang kono boan yar bu payung sada ani no tango ani kam ami tu so bornawo ngan saba apon abo ma bu jisne blena ani apon ni anti pa mota ni ora aga ro ani kam ami si ko bornali sini oza kawo sini sonji anbati ja manor presiden bo botol jali tongi kaka bahai tamo khobor tahan nawi tongu ngai ama hai kino sini oza kawo je ton tini join thepeni ra bahai kam ami bor bonu tongu je bus kami salte bonu jat nai dini kabang borong sang o asu dini jati do pa asu dini jati do pa au jati do pan tongu ang ta sal